25 Jahren ist das Centre Marc Bloch eines der dynamischsten Pole der deutschen und französischen Forschung im Bereich der Geistes- und Sozialwissenschaften. Mehr als 40 angestellte Forscher und Stipendiaten arbeiten hier am Centre Marc Bloch. Dazu kommen etwa 80 assoziierte Forscherinnen und Forscher der unterschiedlichsten Stufen, die in den verschiedenen Forschungsprojekten angeschlossen sind. Le Centre Marc Bloch accueille des chercheuses et des chercheurs en sciences humaines et sociales qui travaillent sur un sujet ou un terrain lié à l'Allemagne ou sur l'un des thèmes clés mis en avant par le centre. On peut citer par exemple une thèse qui se penche sur le rapport des démocraties à l'extrémisme ou encore un projet sur l'appropriation du corps des femmes. La localisation du centre à Berlin est particulièrement favorable du fait de la proximité de nombreuses archives et de l'insertion dans un large réseau d'institutions allemandes. Les chercheurs et les doctorants sont intégrés à des pôles de recherche interdisciplinaires qui traitent de thématiques émergentes comme l'Europe et les migrations ou les transformations de l'espace public à l'ère du numérique. Seit 2016 haben sich so 3 Schwerpunkte herauskristallisiert. Ein erster zu Staatrecht und politischem Konflikt, ein zweiter zu Migration und räumlicher Neuordnung in Europa und schließlich ein dritter zur Globalisierung und der Krise des europäischen Universalismus. Alle diese Bereiche fußen auf der besonderen Wissenschaftskultur des Centre, in der alle Projekte stets durch Anderssprachigkeit und die Methoden anderer Fächer herausgefordert sind. Dies ist sicher gerade vor dem Hintergrund einer zunehmend englischsprachigen internationalen Forschungslandschaft ein echtes Alleinstellungsmerkmal. In einem 4. Schwerpunkt Pensée Critique wollen wir daher diese erkenntnistheoretischen Fragen weiter vertiefen. Bonjour. Mein Name ist Antonio Scalazzis, ich bin Philosoph mit Schwerpunkt Klassische Deutsche und Deutsch-Jüdische Philosophie. Ich bin am Centre seit 2017. Hier arbeite ich an meiner Habilitationsschrift und leite den Forschungsschwerpunkt Weltwissen und Erfahrungen des Globalen. Dieser ist interdisziplinär strukturiert und bietet den Teilnehmer und Teilnehmerinnen und allen eventuell Interessierten ein sehr breites Spektrum an Aktivitäten und Veranstaltungen. Juristen, Historiker, Wirtschaftswissenschaftler, Geografen, aber auch Erziehungswissenschaftler und Kulturwissenschaftler arbeiten eng miteinander. Wir haben das großes Glück, so viele unterschiedliche Perspektiven hier im Haus zu haben, die alle zusammen die gemeinsame Arbeit befruchten. Et puisque nous nous trouvons ici véritablement au centre de l'Europe, ce cycle de conférences sur 68. Seit seinem Bestehen ist die Forschung über Deutschland und Frankreich ja ein fester Bestandteil des Centre Marc Bloch. Und gleichzeitig haben die Forschungen am Centre immer schon eine europäische und weltweite Dimension gehabt. Man denke etwa an die großen Verbundprojekte, Phantomgrenzen in Ostmitteleuropa oder Saisir l'Europe oder auch an das Forschungsnetzwerk Transmed, Denken der Mediterranee und europäisches Bewusstsein. Bonjour, je suis Leïla Dakhli, chercheure au CNRS et historienne du monde arabe contemporain. Je suis ici au Centre Marc Bloch depuis 2014 et j'ai travaillé au sein de différents groupes de recherche. D'abord chargée du pôle migration qui analyse les liens entre l'Europe et la Méditerranée en particulier. Et puis depuis 2 ans chargée du pôle expérience de la globalisation qui travaille sur les questions d'universalité et de lien entre l'Europe et le reste du monde. Je suis au centre en tant que doctorante, je viens juste de commencer ma thèse ici. J'arrive de France, mais mon sujet de recherche concerne l'Allemagne. Donc pour moi, c'est une belle opportunité de pouvoir travailler dans un contexte franco-allemand ici. Le centre offre un environnement de travail idéal pour les doctorants et doctorantes en sciences humaines et sociales. Ce qui me plaît spécialement, c'est l'environnement de travail interdisciplinaire. Donc je travaille avec des gens de disciplines très différentes, dont les sujets sont a priori éloignés des miens. Et pourtant, on arrive à avoir des discussions intéressantes, en français, en allemand ou en anglais, qui nous font avancer chacun sur nos sujets. L'accueil des doctorants est l'un des points forts du centre. Ils sont encadrés par un tuteur, suivent des ateliers de formation dans lesquels des chercheurs confirmés viennent partager leur expérience. Ils peuvent aussi organiser des colloques au sein du centre et même proposer pendant un semestre un séminaire à l'université Humboldt. So I understand we have all read this little modest manifesto, which is only 2 pages. Die zahlreichen hier für das Centre Marc Bloch bewilligten Forschungsprojekte, die von deutschen, französischen und europäischen Trägern finanziert werden, zeugen von der Exzellenz der Forschung am Centre Marc Bloch. Man kann in gewisser Weise sagen, dass das Centre so etwas wie ein Inkubator neuer Forschungsansätze und Forschungsfragen darstellt,
dessen Dynamik in den letzten Jahren sich stets unter Beweis gestellt hat.